hud. En cyrraedd pinacl yna noedi. Yna e gair dirmig yn torri drwyddi fel taran. Y gerddoriaeth yn marw I lawr I dron disgyn. Mae'r hawl yn dod o'i wertho. Mae'r rai yn dod o Gymru. I o'r yn y I hwnnw dwi yn eistedd I lawr. Mae'r halter ar y cledd. Ond be yw'r teisgwyd yn wsenwen y galon wastad yn ofn i'r dirmig na welir li hyd yn oed gan I brenin. Wedi baratoi syntcoleg sain torri esgyrn yw terddoriaeth yn groes i'w gilydd. Branwen yn canu a law o alara hiraeth dros gadeiriau o gelwaith. Efnisien yn torri mewn gyda chlister o'i miniog anghyson o sain yn dinistrio I alaw hi yn dod I ben gyda sŵn mawr o fetel yn cael ei blygu Cain y gwynt mewn trwmgel Distawrwydd am cynselala yn canu alaw slingenol Tyffeliant I lais trist trwm y barbwr Dim tiwaiad glod dim blinda tresiad O balm y bran ym a fwys I barbara brane Mae'r oes Sgaleau Efo talon Barbwr yn gosod i'r asel I lawr yn bri Barbwr yn gosod i'r asel I lawr